berarti 8.500 thon sudah terpakai umur dunia. Tinggai 1.500 thon tu. Uroe nyoe, uroe nyoe. 1444 Hijri, 1444, padub thon teuk jeuet 1.500. Nyan tinggai umur dunia tinggai. Ma masalah kiamat hai rupak nyoe. Meunyoe takalon lam surah As-Sajadah, ayat ke-5, ideh geupeugah, satu hari di akhirat sama seperti 1000 tahun di dunia. Dalam surah As-Sajadah, ayat 5. Ya, satu hari di sana sama dengan 1000 tahun di dunia. Berarti meunyoe siuroe keu teungoh, berarti 1.500 thon keu umat Nabi berarti. Nyan ka na lam hadis nyan, na lam ayat. Nabi cuma geupeugah umu umat lôn siuroe keu teungoh. Siuroe, lheueh geupeugah siuroe keu teungoh nyan. Lheueh keu teungoh geulanjutkan tamah keu teungoh teuk berarti. Berarti keusimpulan jih siuroe keu teungoh. Meunyoe takalon lam surah As-Sajadah, berarti satu hari setengah itu siuroe inoe di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Tamah teungoh teuk berarti 500 thon. Berarti umu umat Muhammad 1.500, uroe nyoe 1444 Hijriah. Padub thon teuk nyan, nyan keuh nyan umur nyan. Ma pajan meuneuk, pajan nak geulah dunia, hom nyan. Nyan na ayat, na hadis. Ha, nèk Abu Salam deh, Abu Bakar Sabil. Lheueh nyan cit geupeugah, umu donya nyoe 30.000 thon banmandum. Yang sudah terpakai semenjak Nabi Adam sampai Nabi Isa itu 8.500 lah. Berarti sisanya untuk umat Muhammad. Berarti 1.500 thon cit. Abu Lam Ateuk, lagèe nyan cit geupeugah, umu donya nyoe 30.000 thon. Sudah terpakai semenjak Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam, berarti 8.500 lah, 8.500 thon sudah terpakai umur dunia. Tinggai 1.500 thon teuk. Uroe nyoe, uroe nyoe. 1444 Hijri, 1444, padub thon teuk jeuet 1.500. Nyan keuh nyan umur dunia tinggai. Ma masalah kiamat hai rupak tanyoe. Tapi nyan keuh beujaga-jaga tanyoe. Ha. Kiban? Ka toe that. Ka toe that, ya. Padub 56 thon. 56 thon teuk pun. 1444. Padub teuk beumeuteumong 1.500. Ha? 56 thon teuk. Nyan keuh nyan. Nyoe na aneuk tanyoe, na 56 teuk, habéh ka mak nyan. Ha?